ana mai ia te au le fai unga le kapeneta na fai le malo tausi. Na ole 2 miliona e alu i le fioanga ma la tau e afia. O le si 2 miliona. E tufa e matanga alwenga le malo e ona tiu te le fa atino i le mele tau fai. E o fatu lola ia fionga i sui panemia ma le kapeneta le ai. Ave mua le tupele ua mai, whaasoa mua mo tangata. Lango la tau lai whea ngai mal whaafita auri, se kone umo le aso. Ai o mai lo tatou, bala au i tu malo, bala au mai la tau a fia, wal mela le tupu sa vea, e sa wal tangata i malona manatu. Avo i la usau noa le whaipura le tu malo. Tu lau lava al whaafonga mai, ese umato whanu. A whai o le whanga, e tau isi umo po whale alili. O lea tu whale ngau mana ia a fia le melea. A wafo i au i eil tafe o le au le melea. O lona wingala e te tau na ta i le malo i tu langa o whiutana inga. E le mawhai no mai tangata o le tatu watunu e whea ngai ma le wafa a wao malo. A le no fo le malo e ona lana matafa i oi tau ape e tala no ai meia. E ma le mela lea. Ia o tātou tangata, e le wha mali eina se mestasi. O leo tātou tara noa mai nei tūlanga, fiel me tauna vei, fiel me tauna vei, tātou tara noa le me pāleni, ma le me e ta oto i le angatonu, le whainga vai. Ma o lea la e peo na sao noa wha pena i le tūlanga i te tauna i, e tauna wha soa. Ma awana i sala lau se tātou tonu e whai, o le tonu e maari leo ma iai e a fia, o le tonu nai kiliva mai a New Zealand, awa e whai lo le mena. Ma walo ma le alofanga atu, nu nei whi alofai, langa le tau e misa fina ngalo. Madi. E na whai lo leo le mena le upu muli. Take it or leave it. E le fitau i le mena e te tau lava o na whai le mea e pito i siri na tala whea ngai. Ma whea mo tātou, e le ngate le malo, awa e te lele a fia ngol malo, le malo e ba ia si sio manga, to amu, to e wha le leile ngata i whale, to e wa aipo a fianga mo le lumana i mo tātou tangata anu uma. Ai, e wha tā ua le tūlanga lewa e sao no mai fo i mal manatu le nā lewa umana mātou wha soa ai masui pāremia. Whai ni tala noanga mai tu malo umalo a fia tasi ale wha tala noanga